Xin cảm ơn và xin chúc mừng phần thi của đội xã Gia Biê.